Чи то не доля та не воля, чи то літа ті летячі розбили душу, чи, може, не жив я з нею, з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистою? Ах, люди! Звичайно, люди, сміючись, звуть її молодою, пренепорочною, святою та ще якоюсь. Вороги і люті, люті, ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Християни, чи не між вами я погані, так опоганив, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь. Бо ви мене святого неба взяли між себе і писать погані вірші навчили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і о його розбили Бога, боючись. Моє мале та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаючи вас, і долю проклинаю, і плачу тяжко, і як ви, душі убогої цураєсь, своєї грішної душі. Недорого ценю я громкие права, от коих ни одна кружится голова. Я не ропщу о том, что отказали боги мне в сладкой участи оспоривать налоги или мешать царям друг с другом воевать. И мало горя мне, свободно ли печать морочит олухов, или чуткая цензура в журнальных замыслах стесняет балагура. Все это, видите ли, слова, слова, слова. Иные, лучшие мне дороги права, иная, лучшая потребна мне свобода, зависеть от царя, зависеть от народа. Не все ли нам равно? Бог с ними. Никому отчета не давать, себе лишь самому служить и угождать. Для власти, для ливреи, не гнуть ни совести, ни помыслов, ни шеи, по прихоти своей скитаться здесь и там, девясь божественным природы красотам. И пред созданиями искусств, вдохновения, трепеща радостно, в восторгах умиления. Вот счастье, вот права. Любовь к тебе открыла мне глаза. Я увидел мир, я узнал его вкус, его цвет. Она изменила мой слух, я услышал, как вздыхают цветы. Любовь изменила мои черты, мой облик и взгляд. Когда ты уйдешь, я не стану прежним. Я умру.